Introducing Eswatini Air, the national airline of the Kingdom of Eswatini. Our route network comprises direct flights linking Eswatini to Cape Town, Durban, Johannesburg and Harare, offering you convenient departure and arrival times at highly competitive prices, saving you time. Eswatini Air, everyone must fly. Find an inspiration of your dream home. We transform your property within a matter of weeks. Choose from our stunning range of styles, finishes and colors of aluminium windows, sliding and folding doors, steel window frames, gates and buckler bars. We also specialize in glass sales, fittings, tinting and sandblasting. Simply visit our offices at Kabelina Ezulwini or contact us on 241-63287 for a call. SMS Glass and Aluminium. We add value to your property. Lishanile masotla mahle, lishanile nine benkosi lenhle molani indzaba tinsimbi yesikhombisa udetfulelwa umsakato wakho tithiwambe hamba phambili eSwatini TV sibuka samaswati lamele bethu ngengisane boy wancwane ngihambisana nomaxabiso wakaNkambule asiveleke singene kidongwane lomuhle sitawucala sikuthi catha nathi lethamba phambili kulosuku lalomuhla. Litiko letemabhizinisi lihlangene netimbunga kubuketa kabusha imitsetfo lesakhankanywa lemibili lekuyi-Licenses Bill ne-Cooperatives Bill. Indvuna yetisebenti nehlala kahle Phila Buthelezi ithi hulumende usemkhankasweni wekubuka kutsi ngiwaphi emakhono lakhona kuyo insha eveni nekutsi-ke insha ibanjiswa njani kulawo makhono nekutsi-ke emisebentini kudzingeka maphi. Ngathi-ke inkapane lephunga tehlakalo itawukhipha imali engangetigidzi leti-13 nencenye temalangeni kubantu labangetulu kwa-18,000 labesuka etinkundleni letahlukene. Tindzaba. Litiko letemabhizinisi lihlangene netimbunga kubuketa kabusha imitsetfo lesakhankanywa lemibili lekuyi-Licenses Bill ne-Cooperatives Bill. Namhlanje kubanjelwe ehhotela laseSibane. Litiko letemabhizinisi lihlangene netimbunga kukhulumisa kubuketwe kabanti imitsetfo lesakhankanywa ledzinga kubuketwa kabusha lekuyi-Trading Licenses Bill ne-Cooperative Bill. Kule Trading Licenses Bill hulumende ubuketa kabusha nje ufuna kutsi kube melula emaswatini kutsi atfole ilayisensi yemabhizinisi aphindzeke ayivusetele ngelilanga linye nje vo kungasabi malanga lamaningi noma-ke liviki. Indvuna yetemabhizinisi Manqoba Khumalo itsi le mitsetfo ihlose kususa imicabo lekhona lefaka bosomabhizinisi emanti emadolweni basenda ibhizinisi. Kune-bill lesitayikhuluma lamhla lebitwa ngekutsi i-Trading Licenses Order Amendment Bill of 2020, Bill number 15 of 2020. Sibuka nje tindlela tekwenta ukuthi bosomabhizinisi labancane nalabakhulu kube lula lokuthola i-trading license, kuphindze futhi ku-eliminate mhlawumbe ema barriers that have been identified by our customers, in this case the business community. Kunema-amendments ke latsite lesiwaproposako lesitawucela kutsi timbunga tiwabukete lamuhla sifike lapho khona sesibona khona lokuthi kuba lula kuthola i-trading license, kuba lula ku-renew i-trading license. Liphupho lethu esisetiko ukuthi konke lokhu sifuna sigcina sikwente electronically, kube hassle free and within 24 hours of applying mangabe onke ama-documents akho aphelele uyithole le-trading license, and this is one more step in that journey. Sitaphindze sikhulume nge-Cooperatives Bill. Tinhlangano ema-cooperatives tikhona itiko laka-commerce, Senate President, Honorable Chair, sitibona tivele kahle kuthuthukisa live at grassroots level, because mawubuka noma i-Youth Empowerment Fund noma ubuka i-Regional Development Fund, konke lokhu uchakele ekuthenini bantu bakhona kwenta letinhlangano tibe vibrant. So ke nakhona lapho kunema-changes latsite lesiwa-proposako, sitawuhamba through wona mhlawumbe in the afternoon. Hlelo lethu asikulutse kakhulu in terms of the number of things we want to achieve, but we are hoping for very meaningful engagement and we are hoping for breakthrough feedback. Umphathi welibandla letekuchuselana eSwatini Competition Commission, Muzi Dlamini, uthe kuchuselana lokuhle kubalulekile emabhizinisini, kungabese kuba khona lohlisa intsengo ngalokwecile noma-ke akhulise intsengo, kugongonyeke bathengi nalabanye-ke bosomabhizinisi. Etindzabeni nginguGiyani Msibi, ngina Sandziso Mlambo ehhotela lasesibane eZulwini. Indvuna elitiko letemabhizinisi nekuthengiselana, Manqoba Khumalo, ithi uhulumende utibophelele ekutheni asekeleke bantfu labasha labo abosomabhizinisi ngekusebenzisana netinhlangano letahlukene. Khumalo bekakhuluma nakasukumisa ngalokusemthethweni umhlangano lomkhulu webantfu labasha labasebhizinisini lebobanjelwe-ke kaManzini, lapho bekamelele khona ngumcondzisi weluhlangotsi labosomabhizinisi labancane, Mluleki Dlamini. Umhlangano wekucala webantfu labasha labasebhizinisini unesicubulo lesihambisana nekushintsha timphilo tebantfu labasha ngebhizinisi. Indvuna yetekutsengiselana lebeyimelelwe ngumcondzisi weluhlangotsi lwabosomabhizinisi labancane etiko, Mluleki Dlamini, itsi bantfu labasha abalisebentise lelitfuba lekufundza kabanti ngematfuba ebhizinisi lakhona lapha eveni. As government of the Kingdom of Eswatini, our mission is to support such interventions so that we ensure Eswatini recovery from the challenges that we are facing as a country. So we may certainly look at the summit in terms of it will foster inclusiveness, thought-provoking, constructive debate, inspiring Eswatini's future through the youth. The public and private sector has come together to offer leadership and support to the young, brilliant minds, and this day marks one of the most exciting moments in youth entrepreneurship in the country. Lomelele sihlalo welibandla lelibuke kusebenta ka-JA, Sabelo Msibi, uthi lo mhlangano utawusita bantfu labasha kutsi bavete emaphupho kanye nemicondvo labanayo. We do realize that young people are facing a real challenge in business startup and growth, including but not limited to the following: access to finance and operating structures, working capital, working equipment, market, just to name a few, the market itself, where labatawutsengisa khona their produce. Mlungisi Mdluli, lowake waba yincenye yenhlangano i-Junior Achievement, uthi kumsite kakhulu ukuthi abe yincenye yalenhlangano ngoba watfola tifundvo asayicala kanjalo noma asayikhulisa ibhizinisi yakhe. Ku-JA ngeke ngaba nenhlanhla yekutfola lwati ngekubhala i-business plan, ukuthi uyithola njani, nangetimali, ukuthi nasebhizinisini imali uyisebenzisa njani, imali yebhizinisi iba yebhizinisi. Phindze-ke ngase ngiba nenhlanhla lengathi ibonus, ngathola imali lenganga-20 000 leyi-grant ngetigaba letehlukene tokwenta ibhizinisi, so kungisite kakhulu JA. Ngasho kimi ukuthi ube ngibaba waba ngumake ongithuthukisile kakhulu. Lamhlanje ngitfola letfuba ukuthi ngingakhuluma nani ngenxa ya-JA. Nangicala ku-JA ngacala ngenikuku tasemakhaya, basifundzisa kokuthi ibhizinisi ifana nemntfwana, yintfo lekhulako, ayimi ndzawonye. Ngathuthuka kwaba nemigwaja, muva nje ngase ngitfola lenye imali yokuthi ngichubeke ngente tinyosi, so sengumfuyi wetinyosi mina nyalo. Ebhizinisini kuyasebenteka, ngete ngacamba emanga, kona tingcinamba tiba khona. Kimi nje nyalo le ngikufeyisa kakhulu tindzaba ten-transport, cause bengivame kucasha timoto, so nyalo tintfo tikhuphukile eveni njengabo-gasolina, so sekulukhuni kusebenta cause utikhandza sewusebenta le transport, kanti kuba ngcono ngalesikhathi unekwakho. Lo mhlangano ubheke ukuthi wephethe ngalesihlanu, kanti-ke sekutawubanjwa njalo ngeminyaka. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni, titfombe ngivuma Inkosi Ndzinisa, kaManzini. Tinhlangano letisekela-ke bantfu labasha labasemabhizinisini titsi tikulungele-ke kwesekela imicondvo yebantfu labasha labafuna-ke kwenta emabhizinisi. Le tinhlangano-ke titsi nakusachubeka umhlangano webantfu labasha titawunakisisa-ke tidzingo labatawutiveta kule mihlangano kute-ke kutewubonakala ukuthi basitakala kanjani. Lokho kuvete ngumphathi wenhlangano iFincorp Dumisani Msibi lebekamelele tinkampane netinhlangano letisekela-ke inhlangano i-Junior Achievement emhlanganweni webantfu labasha. Kulomhlangano webantfu labasha labakutemabhizinisi kutawukhulunyiswa tihloko letimbalwa letifaka ekhatsi timakethe tangaphandle kanye nekutfola kwesekeleka ngetimali etinhlanganweni letisekela bantfu labasha ngetimali. Umphathi wenkampani iFincorp lobekamelele labasekele lomsebenti Dumisani Msibi utsi balungele kulalela tidzingo tensha. SJ Partners, we want to take this opportunity to commend the team at JA, our host of today, for their perseverance in nurturing young people. I know it's not easy. In making sure that they are economically active, innovative, creative, and also they are socially responsible citizens. To all the young people of this country, this is the time for you to share your stories, your experiences, your ideas and your aspirations, and to inspire and motivate one another. The future of this country, I dare repeat, is in your hands. But we don't just want to only listen to your ideas, we also want to see them come to fruition. Sihle Nkabinde lobuke tekutsengiselana enhlanganweni lebuke bahlanyeli timali yeSwatini Investment Promotion Authority utsi live litsenga lokunge-60% eveni leNingizimu Afrika. I-approach yethu namuhla kahle kahle sibuka import substitution, la sithi khona singentani simaswati ekunciphiseni kungena kwetimpahla echamuka eveni langephandle. Mawukhumbula kahle nje, esikhatsini lesiningi singenisa almost 80+% timpahla letichamuka from South Africa, then bese baletinye-ke letichamuka emaveni lamanye. So i-presentation yethu namuhla ibuka lokho ukuthi ngumaphi ama-opportunities la ungakhanza khona ukuthi umuntu lomusha can take advantage of asabve, maybe abone ukuthi yena ngabe angalekelela ngakuphi. You can be surprised ukuthi in terms of umbila lesinawo lesingenisako la eveni, it's in hundreds of millions, lokungakhanza ukuthi mhlambe thina esimaswati singakhona ukulimela sisupply kubo bona laba nazana laba uthingako la kangwane. The other part of the presentation itabe ikhulumisa ukuthi who is the market, siphinde sikhulumise nema value chains ukuthi what can we do si youth. Esikhatsini lesiningi sisebenza kuma-silos la ukhanza ukuthi ngikhabinse utentela kwakhe lena, Dlamini utentela kwakhe lena, kanti masinga-collaborate we can move a better mileage in terms of imisebenzi lehambelana ne-entrepreneurship. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni, nginavuma Inkosi Ndzinisa, kaManzini. Belibandla lelibukeke kulwa nenkohlakalo ye-Anti-Corruption Commission bahlangene nabo thishelanhloko betikolo tesifundza saseshiselweni kanye-ke nemakomiti ato ngemsebenti-ke wekubafundzisa ngetento tekukhohlakala kanye-ke nebungoti bako. Lokho ekuvetwe ngilobuke kuvikela bucala kutemfundo kuleli bandla, Menzi Thela. Kulomhlangano sikolwa bothishelanhloko nemakomiti etikolwa batfole kukhanyiseleka ngetento tenkhohlakalo basasebenta ikakhulu ngetimali etikolweni. Lobukete kuvikela bucala kutemfundvo ebandleni lekulwa nebucala, Menzi Thela, utsi balibandla bagunyatwa ngumtsetfosisekelo wabo kufundzisa ngetento tenkhohlakalo. Ngekugunyatwa umtsetfo wethu i-Prevention of Anti-Corruption Act, kufanele sifundise sive, sinike lwati ngebungoti nangetento tekukhohlakala, nekuchaza nje ukuthi nje iyini lenkohlakalo, neliswati nangabe nje uyatikhandza ukuthi uphambene nemthetho wethu ukuthi luhamba lufikephi, nekuvusetela bonembeza labahlantekile, cause nje nawakhumbula kahle njalo nakuphela nje umnyaka na eParliament ku Public Accounts Committee, bothishela nema school committees bayavela. Ngetindzaba tekuthi abakaphathi kahle imali nje, mhlawumbe kube netento tekukhohlakala futhi. So kumcoka lokho ukuthi bantfu bakhanyelwe bangakhanywa. So-ke siyabuka nje thine silibandla ukuthi bayakhona kusimema ukuthi sikhone kuba yingcenye yokufaka lwati kuma-school committee members. Lo mhlangano sikolwa lochutshwa libandla lekulwa nebucala uhambelana ngco neligoli lamhlaba lelikhonsako SDG 16.4 lelikhutsata kulwa nenkhohlakalo etindzabeni tetimali. Kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe sisemahhovisini etemfundvo yenhlangano. Bantu labebakadze banatsa kulenye tindzawo yekutijabulisa edolobheni eSpiki bagwazene kamatima baphethela esibhedlela eSpiki, lapho nakhona umsindo uchubeke njalo ngekhathi-ke esibhedlela kwagwazwana. Munye-ke ugcine alimala kamatima abasesimeni lesibucayi. Busuku bekutijabulisa ngetinatfo kulenye yetindzawo tekutijabulisa edolobheni laseSpiki kuphetse ngekutsi kusuke umsindvo kugwazwane kametima lapho bebanatsa labaningi babo balimele kametima. Ngekubona-ke simo sabo baphuthunyiswe esibhedlela khona-ke eSpiki kuyowelashwa, lapho nakhona batse baselashwa waphindze wasuka-ke umsindo bagwazana balimatana ngekhatsi emawadini esibhedlela, lokwente bonesi babaleke kube ngigalo yephuka ngekubuka bubi balesimo lesivunywe nangumahlalesangano wemaphoyisa Superintendent Phindile Vilakati. Kube khona sithungithungu lesentekile lapha edolobheni laseSpiki ngelisonto kusihlwa, lapho khona endzaweni yekutijabulisa kubonakale emacembu latsite sekahlaselana ngayo imikhwa, la kugcine khona kuba khona labalimalako. Kutsite noma kusacala lo msindvo avele emaphoyisa abekhuta kulo msindvo, kwabonakala ukuthi noma sekahambile achubeka lo msindvo wabakhona. Laba bekuneneke banele kube balimatane baphuthumise esibhedlela loyo lobekalimele, abavele balandzela bashona khona esibhedlela, nakhona kwaba ngumsindvo impela loya etulu bahlaselana ngayo imikhwa. Ngenhlanhla-ke liphoyisa vele laba naso sibindzi langena khona lapha, lelinye lisaphuthume kulandza labangasita kulekelela kulesimo. Leli lelingenile-ke lakhona kusehlisa phasi, bakhona nalabo lababuka tindzaba tetempilo ukuthi baphume la bese bavele babalekele khona babuye batowusebenta umsebenti wekulapha laba labalimetene. Kugcine-ke kuba namunye lolaliswako esibhedlela ngako lokulimala, laba-ke labanye balashiwe baphuma babuyela khona emakhaya. Singasho nje sithi siyacela kubanjiswa ngeso sive kakhulu etindzabeni tekuphatsa tilimato etindzaweni tekutijabulisa, solo kuyachubeka kuyakhombisa kokuthi vele akusisito tindzawo tekutijabulisa. Sicela kakhulu bosomabhizinisi bacinise indzaba ye-security kuhlolisisa ukuthi bantfu abangena endzaweni yekutijabulisa kanye netilimato. Siphinde sikwekhute kakhulu kwelokuthi noma senilimetene nihambe niyochubeka nente umsindvo nala kunebantfu labanga noma labagulako njengabo laba basesibhedlela, kuphatamiseke nabo bonesi emsebentini yekulapha sona sive, bagcine besatshiswa. Akukabi intfo lenhle lena, sithi sive senkhosi asitigweme tintfo letifana naleto. Lo msindvo-ke ugcine uphela ngekutsi kufike emaphoyisa lagcine adubula emoyeni kute kutsi labo lebebagwazana beme kuloko lebebakwenta, kantsi-ke bonesi nanabo besevele babhacile bavikela timphilo tabo. Umcondzisi wetempilo Dr. Vusi Magagula uthe sikhona sidzingo kuboke itiko sekucinisa tekuphepha kulabagadza itibhedlela njengoba kucishe kwabekwa timphilo taletinye tigulane engotini. Wasi basetawutfola kutsi kwentekeni baboneke kutsi ngutiphi tinhlangothi lebangaticinisa kute kuphepha itibhedlela. Etindzabeni ngingiyane Msibi ngisembabane. Bafundzi besikole lesiphakeme Big Bend bathi-ke sebatibonele ukuthi tindzaba tekutsi umjovo wekugomela umkhuhlane i-COVID-19 uyachwalisana tisiloke nani liciniso, njengoba-ke batibonele tihlobo tabo letinyenti tikugomela-ke lo mkhuhlane kodwa-ke solo nako tisaphila. Labafundzi-ke batsi kungako naba basesabi kugoma, kantsi-ke babonga-ke hulumende kwekutsi abanikete-ke lamatfuba ekutsi bavakashelwe etikolweni bajove. Betemphilo soloko bachubeke njalo nekugomisa tikolwa. Ngemsombuluko betemphilo esifundzeni saseLibonjeni bavakashele esikolwa lesikhulu sase-Big Bend kutawugomisa bothishela bagomise nebafundzi. Bafundzi-ke bavetile lokho kutsi kuyintfokoto lokho kutsi balitfole lelitfuba, badvumisa hulumende ngaloko kutsi abanikete lolu tfuba lapho khona batawuvakashelwa etikolweni bagomele wona lo mkhuhlane we-COVID-19. Bafundzi-ke batsi lena ngiyo indlela yekutiphephisa kulo lolu bhubhane lomkhuhlane we-COVID-19. Bona bengesaba emathuba lamanyenti angivelele ukuthi ngiyojova, but ukuthi ngesaba. But lamhla I'm glad ukuthi nitile la sikolweni ngatokhona kujova, and I feel like lo mjovo umcoka kakhulu, cause nyalo ngiva ngazuthi legciwane solo alifuni kuna ngikwehla ngelisinga, solo nje liyachubeka, liyachubeka, liyachubeka. Ngibha ngathi nami kutongivikela kuyo yona le COVID. Noma ngabe before bengisaba vele, nangibuka ema-side effect ukuthi labanye seba-bedridden, labanye sebagula ngengqondo, but nje ngiyangithokodisa nami ukuthi namuhla ngilithole leli thuba lekujova, noma kukhona nje kwesaba ukuthi ish, nami nangakhanza ukuthi sekuba nenkinga yokugula ngengqondo, ngenta njani? But nje I'm so glad ukuthi finally I'm going to get my first dose. Ni-Johnson Johnson ngayijova, angizange ngidibane nalutho, kungako ngito booster nyalo. Ngiyathemba ukuthi kude lokutangihlupha, nalabanye nje ngibatshela lo ukuthi lo mjovo awentani lutho, uphela ukuthi khona lokusemtimbeni wakho, but bayakhuthata, basitshele lokuthi ningesabi, nitawudibana naloku naloku. Ngenteka umtimba wakho ube buhlungwanyana, ngenteka umtimba wakho ube buthakathaka nje, uve ngathi uphethwe ngumkhuhlane, kodwa ungesabi, uma ngabe kuchubeka uye emtholampilo, utawuphila. Embikweni wabetempilo, emaswati latfolakele yanalo mkhuhlane COVID-19 13, kantsi-ke emaswati lasagomele lo mkhuhlane angetulu kwa-300,000 eveni. Betempilo bakhuthata noma-ke bagcizelela njalo njalo lokokuthi emaswati akawukhuthalele kujova noma-ke kugomela lo mkhuhlane we-COVID-19. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, tithombe ngithemba Shabangu ye-Big Band. Induna yetisebenti nenhlalakahle Phila Buthelezi ithi uhulumende usemkhankasweni wekubuka ukuthi ngiwaphi emakhono lakhona kuyo insha eveni, nekuthi-ke insha ingabanjiswa kanjani kulawo makhono, nekuthi-ke emisebentini kudzingeka maphi. Induna beyikhuluma ku-Youth Expo lebeyibanjelwe ehhotela lase-Hilton Garden Inn eMbabane. Bantfu labasha kuleli banemakhono lahlukahlukene langalithuthukisa live kulesimo semnotfo lesikiso kungumanje. Bantfu labasha-ke kulawo makhono lengabe lamanye batiphilisa ngawo, kodvwa-ke kulokunye abatfola tindlela letifanele tekulayela sive lawo makhono. Ngekubuka sidzingo sekuthi kuvulwe lawo mathuba, Litiko letisebenti nenhlalakahle lihlanganise bafundzi, tinhlangano netinkampani kute kukhulunyiswane phindze kubukwe ukuthi ngowaphi emakhono ladzingakalako, bantfu labasha labanawo emakhono bakuphi futsi bangasitakala njani. Tikhulumi-ke betifaka ekhatsi bafundzi, tinkampani, emanyuvesi lachushise bafundzi labasetikolweni kutsi batsatse yiphi indlela basafundza. Indvuna yetisebenti nenhlalakahle Phila Buthelezi itsi basenensaya yekutsi athuthukiswa njani emakhono ladzingakalako eveni. This Career Expo focuses on youth both in and out of school, where young people are afforded the opportunity to align their already identified skills with the current industry needs and emerging skills needed to venture into business to curb the high rate of unemployment. Young entrepreneurs will demonstrate how skills inculcated at an early age produce productivity and innovation. May I appeal to learners to get assistance from schools and out-of-school youth to put everything aside to go to their Tinkhundla centers to access the Career Expo online from tomorrow, the 10th of May, until the 12th of May, beginning at 9 a.m. to 12:30 p.m. Indvuna yebantfu labasha Harris Bulunga itsi kungatfoli imisebenti nekungatsatfwa emakolishi nasemanyuvesi akungabafaki emanti emadvolweni bantfu labasha kutsi bahlale phasi nalawo makhono, kodvwa-ke balifake limasela kute kutsi abonakale emakhono abo, neminyango yelitiko-ke ivulekile. One glaring aspect is the fact that our curriculum, be it at basic level or tertiary level, no longer addresses the needs of the country. Hence, the problem that our ministry is sitting with, that of youth unemployment. We are quite aware that the unemployment issue is not just about the lack of skills. Yes, we do have a section that lacks the necessary skills, but we are also talking about skilled people, graduates that are sitting at home. So it means that somehow there is a disconnect in terms of our production, a disconnect in terms of what we are producing for the industries, and we need somehow to reset as a country. Nemakhono-ke lanawo insha eveni tikhona-ke tinhlangano letingayisita yona-ke insha kufaka ekhatsi inhlangano yaka-Junior Achievement, inhlangano yebantu labasha eSwatini National Youth Council naletinye-ke tinhlangano. Etindzabeni kubika Giyani Msibi ngiseMbabane. Inkampani lephunga tihlakalo itawukhipha imali lengangetigidzi leti-13 emalangeni kubantfu labangetulu kwa-18,000 labesuka etinkundleni letahlukene. Kantsi-ke kusho komcondzisi weluhlangotsi lwetehlakalo ebandleni leliphunga-ke tehlakalo Victor Mahlalela utsi kule mali letawufakwa-ke ebusuku bangemsombuluko kutaba ngema-700 emalangeni. Mahlalela bekakhuluma emhlanganweni betindzaba ngemsombuluko. Libandla lelilwa netehlakalo i-National Disaster Management Agency ngekubambisana nenhlangano i-Cash Foundation ibheke ukuthi ifake imali yekuthenga kudla emaSwati langetulu kwa-80,000 kulobusuku bangemsombuluko. Ngekusho kwaVictor Mahlalela lobuke luhlangothi lwetehlakalo, sebasesigabeni sesine sekuniketa lolusito. Sesi-disbursile noma-ke sesiyitholile lenganga up to 48 million up to date, lokusho ukuthi sekusele sende two more payments sifike ekugcineni kwalolu hlelo. Lesitawukwenta ke lamuhla ukuthi sende our fourth disbursement kule program. Sithi ke asingene sicale ngekucwayisa esiveni, kusho lokuthi siyatithola letincingo lapho khona kuba khona abantu laba abashayelako babafune imininingwane yabo letsite, babatshele nokuthi bebafanele ngabathole imali lengaka, kodwa nyalo sekutawufanele ukuthi ababanike le information ukuze bathole more. Sithi nje siyi-NDMA yasivetele ukuthi imali yethu lesiyikhiphako i-fixed at 700 per household, lapho khona lihlelo lethu litawukhavarisha cishe lokungenani enkundleni yinye lukhavarisha about 300 households kuto tonke tinkundla to-59. So lamhlanje losikhuluma sibhekile ke ukuthi si-reach about 18,669 households kuto tonke tinkundla taseSwatini. Mahlalela ube socwayisa sive kutsi sicaphele bantfu labatenta shengatsi tisebenti taleli bandla labafuna imininingwane yalaba labakulolu hlelo, lashito kutsi labantfu laba batigebengu njengoba bangaveli kuleli bandla. Mahlalela utsi sive asicaphele lomnye make lotibita ngamake Dlamini latsite sewugebenge bantfu labaningi. Tindzabeni kubika Sonto Mlangeni nginagiyeni Msibi eMbabane. Masotho amahle, kulesi sikhathi samanje sitawushakutela siye khona etimakethe takamhlaba samukele nangombiko wetimali. Standard Bank. It can be. Kwalelo muhle asiphindze sikwamukele sesingena kito-ke tindzaba temidlalo. Licembu letinyosi selenyukeleke endzaweni ye-13 endzabeni ye-MTN Premier League kulandzela kokuthi lishayeke iManzini Sea Birds ngeligoli linye ecandzeni. Tinyosi-ke betihleti endzaweni yekugcina kulendzebe sikhathi lesitse noma-ke lokhu sekuyibeka emathubeni lamahle ukuthi ibalekele inkemba kule midlalo lemine lebese isele kuyo-ke indzebe ye-MTN Premier League. Licembu letinyosi lebelihleti isikhathi lesitse endzaweni yekugcina kuyindzebe ye-MTN Premier League selitenyusile amathuba mahle ukuthi abalekele inkemba ngemuva kokuthi lishaye eManzini Sea Birds ngeligoli linye ecandzeni. Lamaphuzu lamathathu sekasho ukuthi tinyosi setisenzaweni ye-13 kanti liselelwe imidlalo lemine ukuthi licedze imidlalo ye-MTN Premier League. Yes, the mandate is to stay up, and I think the fate is in our hands. There are still 4 games to play, and I think this win does us a very good favor, so we must just keep pushing and stay up. But I'm happy the boys are coming up, the boys are showing the hunger and the desire to stay up in the elite league, and as a coach, it only encourages me to keep motivating them. Kule midlalo lemine leselele nalo licembu letinyosi liselele iThabankulu Callies, Manzini Wanderers, Moneni Pirates kanye neTambo Team. Lubikile umsakato Eswatini TV temidlalo ngilinda Dlamini kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kanti-ke sitawusuka emagonso kwalelo muhle sibuke imidlalo yethu ngaphandle kwakuleli. Carlos Alcaraz wekutala eveni laseSpain lodlala-ke umdlalo wemphebeto sekungeke champagne wendzebe ye-Madrid Open ngemuva kwekushaya Alexander Zverev waseveni laseGermany kumancamo walendzebe. Carlos Alcaraz lowatalelwa eveni laseSpain lodlala umdlalo wemphebeto senguye champagne wendzebe ye-Madrid Open ngemuva kwekushaya Alexander Zverev waseveni laseJalimane kumancamo lendzebe. Alcaraz loneminyaka lengu-19 washaya Rafael Nadal kanye naNovak Djokovic emidlalweni lendlulile. Uvele wahamba embili esigabeni sekucala kulamancamo nga-6-3, waphindze wahamba embili esigabeni sesibili nga-6-1. Sekubhekeke ukuthi yena Alcaraz abe sendzaweni yesithupha kuwo ema-world rankings emidlalo wemphebeto nakucala indzebe ye-French Open eminyakeni losetulu. Emidlalweni wegaluva ngaphasi kwendzebe ye-Wells Fargo Championship, Max Homa lowatalelwa eveni laseMelika sewuphakamise lendzebe lebeyidlalela edolobheni leMaryland ngesikhathi ashaya Keegan Bradley lonaye waseveni laseMelika lebebacudzene naye kunendzebe. Kuphakamisa indzebe kwakhe Homa kusho ukuthi sewuphakamisa indzebe ye-PGA Tour yesine emlandvweni wakhe, kantsi yekugcina wayiphakamise eminyakeni lophelile edolobheni leCalifornia. Emidlalweni webhola eveni laseSpain, noma licembu le-Real Madrid selivele liyiphakamisile indzebe yeLa Liga yalonyaka khona eveni laseSpain, kodvwa-ke likhale phasi ku-Atletico Madrid emidlalweni lomkhulu walamacembu lamabili lachamuka edolobheni lelikhulu leMadrid. I-Atletico inqobe lo mdlalo ngeligoli linye ecandzeni, lokusho ukuthi itenyusele amathuba ekucedza isenzaweni yesine kute idlale imidlalo ye-UEFA Champions League eminyakeni lotako, kantsi sekusele imidlalo lemithathu ukuthi yona indzebe yeLa Liga iphele. Lobikelo umsakathi Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera, titfombe tona tichamuka ka-DW, VOA na-France 24. Kanti ngaleto temidlalo ngalelo muhle sitate phetsa tensimbi yesikhombisa. Singakahambi asiphindze sikuthi cabucabu nganathi bethamba phambili kulolu suku lalamuhla. Litiko letemabhizinisi lihlangene netimbunga kubuketa kabusha imitsetfo lesakhankanywa lemibili lekuyi-Licenses Bill ne-Cooperatives Bill. Indvuna yetisebenti nenhlalakahle Phila Buthelezi ithi hulumende usemkhankasweni wekubuka kutsi ngiwaphi emakhono lakhona kuyo insha eveni, nekuthi-ke insha ibanjiswa njani kulawo makhono, nekuthi-ke emisebentini kudzingeka maphi. Kanti-ke inkampani lephunga tehlakalo itawukhipha imali engangetigidzi leti-13.5 temalangeni kubantu labangetulu kwa-18,000 labesuka etinkundleni letahlukene. Masatha mahle tigucala tensimbi yesikhombisa. Sibonga kakhulu ukuhlalisana nathi. So utawethamela-ke tensimbi yesiphohlongo bate sidabe sikulethela-ke tona ngelulwimi lwesilumbi. Sesiphuma sikushina lelo zinga lekubanza nekushisa limadolobha akithi lakhetsiwe lakusasa. Ingoba sithele umusa emakhaya, nisale kahle. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.